Joto swngmano. Hwnkhe swtwi hwnkhe kotor. Current ni voltage kom, power maya hwnkhe ang. Sakade nwng tini tamoni bagwi chwngno ringkha, ba nini mo kamini mung, nini mung tamo wngkha? Chini mo kami khai Maintuku, ani mung khai Sukumoni Debbarma, bui khai nwngo Mwsa Kotor, hwnkhe ani rice mill tongo kaisa, hwnkhe abo voltage manya, aboni bagwi ang kha dukhu nangjak. Tam hwnkhe eko chini SDO Hemanta sir no bo saka, bar bar saka, transmitter kwrwi hin sao. Hwnkhe ang samani yagulo bo sao, yakhe line tani di. Hwnkhe ang a bebsa khe se mai kolwi se tongmani, ang line tani khe bo hwnwi bachanai ba. Abo bagwi joto borok no sana muchungo, ani je problem, ang bwswk dukhu nang tong, abo kisa joto borok naiwi bujithung. Hwnkhe sir no koyo, sasa sani bisingo bo jodi transmitter rikhe kaham wngnai, miya hwnkhe ang teibo kuchuk digio ang ma kok sinai, aswkno jotono hambai. Bai bwswk omo hai khe je nini o jaga o je rice mill nwng mai suknani bagwi je nwng geng sanmani, bwswk baluk kha? Prai joto 6-7 mas wngkha. 6-7 mas. SDO no thangwi sai khe block o thangwi? Saka, saka. Hwnkhe borok tamo hina phuru? Geng kwrwi rimya hinwi. Hwnkhe nwng je oro mai suk tongmani, bo geng bai bo transfer bai nwng mai sugwi tong? Mokai Choron Sadhu ni a transmitter bai sugwi tongo. Jokhoni phungo hwnkhe twisa rok hwnkhe prai 8ta ni pore se ang mai ma sugo. Hwnkhe 8ta khe teisa diporo sugo khe ang tei ma sugwi ang thango. Hwnkhe ang bahai bachinai ba. Hwnkhe nwng abono tei nwng wngkor rogo SDO rogo thangwi nwng current department o thangwi nai khna? Saka ang wngkor no Hemanta Debbarma no ang saka. Current SDO no. Hwnkhe no jaga geng rok rinai hinwi kunu abo hai khunta kaijak rok tong agio je nai. Tongwi kwlwng mano ta. Mo je nini ukulok tongmani. Abono. Oro o geng rinai hinwi khunta kai kwlangmani. Kaijak. Saboni amal phuru abo bo sorkar tong phuru bo? IPFT ni amalo kaijakmani. Prai 2.5 bosor, hoito 3 bosor wngkha na. Tak bo geng rijaya kho. Hwnkhe nwng mai suknani bagwi belai kosto tongo ta. Kosto, aiko bill sari tongo. Nwng geng sanwi bo nwng geng rijakya hwnkhe nwng bo jaga thangnai, sabono thang sanai? Hwnkhe ang tei kuchuk level o ma thangnai kha. Rang rok sano no geng rinani hwnkhe rang ridi rok de hin. Rang le sanya, geng kwrwi tho. Nini mung hwnkhe? Ani mung hwnkhe Sukumoni Debbarma. Nwng mo bo ponchayat kwlai? Mo Pochim Tokche ponchayat. Nwng bo Mayungtuku kami? Mayungtuku dukan hinjago ta. Para khai, nini mo parani mung? Mo Mayungtuku dukan khai saiman joto borok. Parani mung tamo ba konmo? Parani mung khai chini mo Naliabari siru. Naliabari. Oh, acha to.